Iti international news iti nga ti agtultuloy nga tensyon sa Middle East nairuwar idi Lunes, Marso 2 babagan ti Department of Foreign Affairs wenno DFA dagiti alert levels kadagiti sumagma mano a pagilyan nga apektado ti gulo. Manarimaan nga ijay Lebanon ket alert level 3, Bahrain, Kuwait, Qatar, United Arab Emirates ken iti Israel ket alert level 2. Iti Jordan ket alert level 1 idin tummet nga ijay Oman kana Saudi Arabia ket awan pa iti naingato nga alert level. Inlawlawag ni DMW Secretary Hans Leo Kakdak anuman pay awan ti pagilyan anay pasidong iti alert level 4 wenno mandatory repatriation ti alert level 2 ket mangibagbaga iti deployment ban para kadagiti baro a naupaan nga mangmangged. Itaket prioridad ti gobyerno ti in-country assistance para kadagiti apektado nga OFWs bayat a nakasarapay ti airspace. Inpasigurado ti DMW kan ti Overseas Workers Welfare Administration wenno OWA ang nakasagana dagiti transport services, taraon ken shelters para kadagiti Pilipino a kinakasapulan nga agbakwit manipod kadagiti delikado a lugar. Nakasaganan met lang ti gobyerno iti posible nga mass repatriation babaan ti panakaipatulod dagiti augmentation teams kan panakaisagana dagiti luglugan apang iti baybay kan pang iti tangatang numan kumarupay ti sitwasyon.